Aliutu kadambo Tingwang masuangga, mai khatnadi kamajibo, kawibo, masanbo ha-e. Mai khat gu changam ditu Tingwang niu lu kasuibo ha-e. Jesu jai ronnang-e. Jesu tu lutao kalusai, Christian ngui kame salam ditu mathiuse kating kana, pake khat ga maksai pake khat ga kasuanbo, kihambo, wangtan tanbo haise mathiu ringtingga hai nuan tu aphenbo haise mathiuse haibo ringting haise bamme. Sijengniu mai khangkhat niu pagu hiuna ringting haise mai khangkhat ringting tu kadalujiu madad tasai, sisi maochang mao-e, a-ira chiu-e, apara wi chiu-e chiujiu compare kambo madadbo, pagu spirituality pu hiuna ringting haise mai ringting khangkhat tu phuilu chiuniu madadbo, Jesu jai tu phui makjiu, Jesu tu phui makjiu mai khangkhat tu chiujiu compare kamjiu lungtasai mai khangkhat niu, pa haise Christian spirituality, Christian maigu hiuna ringting palingbo Christian si delo chiujiu sichia makhai-e chiujiu aliuniu sigasu si.